Sometimes you need consider biɛhigu maa maŋmaŋ gba zaa gba. Life maa ni pa kana ti paai shɛm. A bɛn bo ligiri ka bɔri daliri ni a ʒini maa, wula ʒii ka a yɛn ʒiya? Is either ka a maŋmaŋ bɔri lagiri maa bee ka so ni chaŋ ti bɔri ŋun mali ligiri ka zaa m-bɔri ŋun mali ligiri ka di nyɛ o pun kahi o. Bipuɣinsi maa gba shɛba beni ti gba so gba malila ligiri ka lan bɔri ŋun o gba ku lan chaŋ ti bɔri ŋun gba ka bee ka o bɔri ŋun maligir o. Di saha, di saha. A ti ku ʒiya saha shɛli ŋɔ, ŋɔ ku yɛn ʒiya ka ka ku ka ku ka maa ka di ku ʒiya ni daliri like wula n na bi understand a So yɛltɔɣa maa. so di saha di saha. Daliri daliri maa Eh. so daliri maa ŋun ku tooi mali ligiri bee? Yeah, of course. Kaman a tooi nya a daliri la ka Naawuni bi baligi ti o. Ki At be least. wula? Eh? Ki be wula? N beni. You see, a mi ni daliri ni ti be luɣ shɛli polo. Eh? Uh-huh. Daliri ni ti be luɣ shɛli polo. Eh, biɛhigu nyaɣisi nimaani pam boo. A mi kaman Naawuni ni zaŋ do so ti ma maa, a mini so ŋun yɛn Zuŋɔ beni. gba bi lan dɔri daliri. Zuŋɔ i pam beni ka i chaŋ bɔri bi shɛba.